Ib kiag tuag tas li. Ua, ib, ob, peb. Txhob na tias, tab kuv twb ib, peb, peb mas. Ua ceev, ib, ob, peb. Txom txhawb ntua. Ua kom mus zoo mas, cuab zog thiab mas, koj kuj mus npaws thiab mas. Ib, ob, peb. No na cov kwv tom chom mos. Tom xyaum cov mos tsov quav, tsov quav no na. Kuv mam qhia lam tsuab nej xyaum. Vam txoov neb, ua li koj, Vaim, koj xav txaj dav sau koj mus saib tus yawg uas yawg Tsoob, tus Tsoob uas do do pij, nws uas lawv pheej ua video tej tsheb, ob khub nyiag na, lub nab poob kiag khaws nkaus, poob no yawg ntawd qhia, nas kaib los. Xav os. Xib fwb, tus no tus xib fwb qhia lawv ua ntag, yuav los ua rau sawv daws saib. Ua dua ib lub soj, koj tsis pom qhov koj dhia dhia puas tau. Yuav luag noj av li na. Tas roj. Ua, kuv tsis kam muab nws muab ua mas, yus twb tsis nco qab tej no poom, xam nyog tag kuv ua txawj zog. Ua rau, ib ua koj rau. Tab cas yus pheej tsis nco qab, koj tseem npawg tas cas npawg kiag tub ntxhais. Ib, ob, peb. Koj cov tau, koj cov tau. No na, cov kwv no ua tej npaij txaus txaus ntshai. Tsis kav ua li. Nplua ib ces nej ua no. Ha, nplua ob, nplua peb, nplua tsib. No na, hnub no tes yog kawg li no lawm, cov niag ntsej muag no tsis paub ua lub muag thooj cas li tes. Lub no lub nws xyaum tau ob kiab tiam sis ua tau lub niag zoo no xwb leej twg. Yog tias nej xyaum lub no ntshe mas laib tsuj li no na. Peb ua kuv, kuv ua ib teg no, kuv ua kiag no, kuv tib tuam koj yam nkawd koj faus no.